Pikobet pendidikan sané kantun kakirangin guru kantos mangkin durung manggihin pamargi. Kawiaktianipun pikobet puniki mawasana kaon majeng pamargin pendidikan. Pamargi sané kaambil sekolah wiadin pemerintah wantah antuk nganggén guru kontrak. Pendidikan I Madé Gedé Putra Wijaya maosang, pikobet indik kakirangan guru majanten dados pikobet samian sekolah. Akéh sekolah sané kantun kakirangan guru inggihan ring sekolah dasar, SMP, SMA wiadin SMK. Kantos mangkin pamargi sané kaambil wantah nganggén guru sané sampun wénten, yadiastun nénten anut sareng amongan wiadin kawagedanipun. Parindikan punika majanten kirang becik majeng pamargin peplajahan ring sekolah. Ring kalih mangkin SMK kantun dados pilihan sané akéh karuruh krama pamekas ring widang pariwisata. Santukan selah pikaryan sané wénten karasayang ageng. Ngarepin kawéntenan guru sané kantun kirang punika, sekolah sering ngawigunayang angga sané sampun sué nelebang widang pariwisata pinaka guru. Parindikan punika sané salami puniki kamargiang ring sekolah-sekolah sané kakirangan guru. Di daerah-daerah, khususnya di Badung dan khususnya di beberapa sekolah ini, baik pada jenjang pendidikan dasar, SD, SMP, maupun SMA, SMK, mengalami krisis guru sebenarnya. Kita banyak memiliki kekurangan guru. Karena terus terang saja tidak ada pengangkatan terhadap guru, utamanya guru-guru pada bidang-bidang studi tertentu. Sehingga dengan demikian, dalam mengatasi kekurangan guru ini, sekolah-sekolah ini melakukan secara alamiah saja, melakukan pengangkatan oleh sekolah sendiri bersama dengan komitenya, atau mungkin Bapak Bupati berkenan untuk mengangkat guru kontrak yang diperbantukan di sekolah-sekolah, baik itu sekolah negeri maupun sekolah swasta. Selama ini guru-guru produktif di SMK itu berasal dari dunia usaha dan dunia industri, DUDI, yang ekspatriat, orang yang memiliki kemampuan di bidang itu. Tapi kalau dilihat dari segi kewenangannya kan enggak. Pikobet puniki kaptiang prasida karuruhang pamargi olih angga sané ngamongin parindikan puniki, santukan bobot pendidikan dahat membuat kawéntenanipun. Desak Aryani, Bali TV.